Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Sarawak ngubah rang undang-undang RUU Kanun Tanah 2022 empai lama tu tadi ketegal deka ngambi pengulih ari kuasa ba atas ari tanah bepelasarka undang-undang entarabansa. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madahka enggau nya Sarawak bisi pun penatai pemisi baru kelimpah ari minyak enggau gas. Saya pinda undang-undang Kanun Tanah baru-baru tu te kena dalam undang-undang kita, kita si tahu siapa ngempun udara atas tanah. Space, ruang udara siapa ngempun. Jadi saya pindah kena mengikut undang-undang antarabangsa, tanah sebuah negeri atasnya adalah kepunyaan negeri ya jua. Jadi makna ruang udara kita di atas tanah Sarawak adalah kepunyaan orang Sarawak. Siapa nak makainya, mestilah bayar. Kena ni menggunakan ruang udara. Tok, siap dah mari. Tok baru tu. Baik nasib kita ada pemia tu. Maka tu adalah satu daripada insya-Allah sumber pendapatan kita. Selain daripada hasil-hasil minyak dan gas kita. Ia madahka perkara nya maya berjadi ke pengerami nutup Pesta Matu 2022 bak laman besai Kaunsil Pelilih Matu Daro MDMD kena hari tiga. Berpuan hari banyak, Kod Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari macam bengkah penemu baru patut dirunding ke ia dikena ngelantang lagi ngadu ke perkara berkawal ekonomi Sarawak seririh enggau ubah maya hari lalu tertipak ke peminta rakyat. Terpaksa make idea-idea baru. Kini tu ngelakar hal hidrogen. Kini tu ngelakar hal karbon. Kedak ni kita nak store karbon kerana dunia makin panas disebabkan oleh karbon dioksida. Selagi GPS merentah dapatlah menunaikan apa dikendaki oleh rakyat apabila ada pendapatan. InsyaAllah dapat saya cari pendapatan tambahan kepada negeri Sarawak. Bak pengerami yang begak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari dipebasa ngemata ke pengawaknya ke surat ngagak projek dengan pakej Jalai Nebing Sungai, projek rakyat nyuak ke kunci rumah spektra pemata Kampung Tian, enggau igan kelimpah nyuak ke Prayes Pekit Kebisik diatur Maya Pesta Matu 2022. Sama belak datai maya pengeraminya Sapik Menteri Baupis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman kemegak kaban Kunsil Negeri Jemoreng Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya. Sapik Menteri Baupis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol, Kaban Parlimen Igan Ahmad Joni Zawawi, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki enggau Adun Telian Royston Valentine. Bak berita nangkan ketu, Sapik Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan sudah bertemu dengan Menteri Dagang enggau Industri Kemegak Menteri Main Asal, Komuniti enggau Raban Nembiak Singapura Low Yen Ling, maya program nemuai berjalai ke pengawak perintah ke Singapura kena hari dua tu tadi. Mayanya ia kemegak Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Pemberanak Puku Sarawak begulai enggau Low berandau ke pemayat serta ulah bersawup menua tu enggau Singapura berkawal perkara beranak ke puku nyengkaum dagang. Singapura nya dibakiah ke berguna ngagai Sarawak bak pengawak dagang diumbak ke semak enggau pangan diri dibelak berguna ngagai Singapura bak dagang global. Agi nampung isi berita. Penuai Delegate Duta Republik Korea disadang dekat nyungkak ketikas pengawak beranak ke Puku ke Sarawak. Duta Khas Menteri Besar ke Asia Timur, Jepun, Republik Korea enggau Taiwan, Datuk Seri Richard Riot Jaem madah ke palan industri terbedu ti cukup disikap enggau perengka guna meri awak ngagi pemberanak Puku ari Korea berjalai ke pengawak sidak bandar Mutiara Terbedu Dudi Arila. Ia kemegak kaban Parlimen Serian Madah kaul kemanah Perintah Malaysia enggau Republik Korea di pedak tau bendar mata mayu hagi pemberanak puku ari menuanya. Ko ia nerang bak tahun 2020 Republik Korea udah mujur ekspor macam bangsa produk enggau penyampau 11.6 bilion ringgit ke Malaysia lalu Malaysia megak mujur ekspor enggau penyampau dagang 8.36 bilion ringgit ke Republik Korea. Iya mantai ke pekara nya maya dipebasa bejadika program nemuai Duta Republik Korea ke Serian di Kampung Bongkos kena Hari Dua. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Richard Belak madah penyampau dagang majak nambah ba dua buah menua nya ti mandangka pemeranak puku bisi pengandal ngagai Malaysia, lebih agi Sabah enggau Sarawak. Ketegal nya, iya besai amat pengandal penatai Duta Republik Korea nya ulih ngerandang jalai pemeranak puku enggau kereja puang ngagai rakyat Sarawak. Berita diteruska enggau pengawa Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah bejadika kimpin pengelikun jalai alun ke diatur Endaya Construction Sendirian Berhad King Town Petrol Station Permai Jaya Sendirian Berhad Miri kena Hari Dua tu tadi. Maya dirandau media Datuk Seri Lee madahka kimpin nya beguna bendar dikena mai mensia mayuh semampai ngemeratka pengelikun diri maya betengahka jalai alun. Masalahnya, ya, ada pengguna-pengguna jalan raya, mereka memang tidak mematuhi peraturan-peraturan keselamatan. Misalnya, ya, ada pemandu kereta yang tidak menggunakan tali keledar, tetapi apabila melihat ada polis atau JPJ di hadapan, barulah menggunakannya. Ya. Kita mengamalkan keselamatan bukan sebabnya ada polis, bukan sebabnya ada JPJ. Ya. Itu adalah tanggungjawab setiap orang pengguna jalan raya. Ya. Nambah ke jaku iya, iya ke mega kaban Kunsil Negeri Senadin madah ke kimpin ke diatur maya nya engkeman diatur nyerumbak penyampau perengka pengangkut majak nambah ti bela mai ubah ngagai tikas pemayuh penusah bebadi. Semasa perayaan itu memang bilangan kenderaan dan pengguna jalan raya memang banyak bertambah, dan apabila bilangannya banyak bertambah, maka kemalangan, ya, bilangannya akan bertambah jikalau para pengguna jalan raya tidak berhati-hati apabila memandu ataupun menggunakan jalan raya. Berita di talian, bisi 17 iti gerumpung kelab enggau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di talian udah nerima geran projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM92,000. Pengawal nyok kegerannya dipenyadi ke Kaban Kunsil Negeri Telian Royston Valentine kena Hari Dua. Berjaku ia Royston ngarap ke gerannya dikena enggau manah ngambil pulai ke pemaik ngagai semua. Penerima geran MRP-nya bakal diayan ketu. Ba berita kepenudi ke sekali tu, urung 30 ikut penyerta dari agensi perintah UPS Menteri enggau kompeni bekawal perintah GLC udah ngambil bagi ba program licak Mengeri Pintar ke diatur UPS Multimedia Sarawak SMA kena Hari Tiga. Program ke diatur ba Pusat Inovasi Warisan Kreatif SMA CHIC Kuchingnya diatur berseribai enggau Gempuru Ekonomi Digital Antarabangsa Sarawak IDEX 2022. Sekedar diatur program mayanya nyengkau melicak berkaul ngagak Mengeri Pintar di Kuching enggau Miri nyerumbak 75 pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ti ngemeran ke pengelikun rampak benua serta 7 pemansang bertandu SDG Perintah Negeri Bak Jeman Digital. Ke penemu rama IDEX 2022 dekat diatur berengkah 21 nyentuk 22 Jun tu bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Dakak tu dulu di simalam bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sila lagi tahu di pedak dengar semua laman media UKAS yang kau buat pertulukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.